espero que les haya gustado este video. Vamos a hablar de otras cosas mientras en la fogata. Mira la fogata, el pulso que le da es lo de abajo, mire. Acá mero es donde está. Mira, lo que da el humo es lo que. Mira, lo que da el humo es lo de abajo. Lo que da la pinche fogata de fuego, lo que sale del supor es la chispita que le echa el fuego. Hace que todo esto brinque y se haga más chido. Echan la planta para allá, arriba la planta para allá, acomódala bien. Ya dejen ahí la fogata, vamos a ver qué tal termina o qué tal empieza. ¡Wow! Está súper divertido, allá va un carro, El foquito que se mueve es un carro que va subiendo, nosotros estamos en un súper cerrote. Esa cosita blanca que ven aquí es una casa. Y por acá, ya se va por ahí, ya va hasta allá el carro. Va súper bien. Miren esta fogata. Espero que les haya gustado este video. Espero que ahí se mira la planta. Todas esas cositas que miran ahí son plantas que nosotros echamos para que consuma más el fuego. Ya ven cómo va a salir la llama. Espero que les haya gustado este video. Espero que les haya pasado genial. Es un sábado súper fogatesco. Hagan cosas con fuego. Diviértanse, chicos. Adiós.